Pamiarsa, parikrama Bulan Bahasa Bali warsané mangkin kamargiang kantos panta désa adat. Pamarginyané taler kasanggra dahat becik saking krama, utamanyané para alit-alité sané oning pisan ngamiletin lomba. Silih tunggilnyané lomba nulis aksara Bali sané kamargiang ring Désa Adat Banyuasri, Buléléng. Ketahnyané ring tengahing krama, yéning nyelehin kawéntenan sesuratan nganggé aksara Bali kakantenang méweh tur kajejehin krama, nanging mabinayan sareng penampén alit-alit sané wénten ring wewidangan Désa Adat Banyuasri, Kabupatén Buléléng. Mapaiketan ring parikrama Bulan Bahasa Bali warsané mangkin, gegiras alit-alité ageng pisan antuk ngamiletin silih tunggil lomba, inggih punika nulis aksara Bali. Lomba puniki polih dasan diri pamilet siswa SD. Saihang ring warsa sadurungnyané, wantah molihang 20 pamilet, nanging rauh mangkin nincap dados 47 diri. Di akéh peserta pamilet puniki nincap. Warsa sané dumun pamilet wantah 20 diri, mangkin sampun 47 diri. Niki saking SD sané wénten ring wewidangan Désa Adat. Lomba aksara Bali puniki kamargiang ping kalih, risampun kaseleksi ring rahina kapertama, raris sané lolos pacang mawali lomba ring rahina kaping kalih antuk manggihin para jayanti. Indik materi sané sampun titiang latarang, indik materi sané berkaitan dengan suara pendek, campuhan huruf sami. Alit-alit samian sampun nyarengin, sudah nyarengin, akéhnyané 47 diri, sané wénten ring SD ring wewidangan Banyuasri. Nggih. Alit-alit sampun samian nyarengin dengan semangat. Titiang sangat apresiasi sekali kepada anak-anak. Tetap semangat, nggih. Kesannya menyenangkan dan mudah-mudahan lomba ini diadakan setiap tahun. Karena suka sama bahasa Bali. Karena suka. Saya sangat senang bisa mengikuti lomba gerak aksara Bali ini karena bisa mendapat ilmu baru dan pengalaman. Tios lomba nulis aksara Bali taler kalanturang antuk ngamargiang makudang-kudang lomba saking samian baga krama sakadi lomba masatua Bali. Kaptiang pamargi puniki sida sayan katincapang ring sajeroning silih tunggil utsaha nglestariang budaya Bali. Juliana miwah Yasri Yuli, Bali TV.